Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat pagi semua teman-teman. Kali ini saya akan membagikan tips dan cara mengobati ayam kelokor atau pilek. Kebetulan di kandang saya ada salah satu ayam jago yang mengalami pilek atau kelokor. Oke, mari kita ambil ayamnya dahulu. Ya, ini dia teman-teman ayamnya sudah saya ambil. Ayam yang pernah kelokor atau pilek, dengeran kan suaranya kelokor. Tips dan caranya saya cuman menggunakan bahan dapur, salah satu bahan dapur saja. Oke, sebelum kita mengasih obatnya, kita lakukan pembersihan tenggorokan dahulu. Ini caranya teman-teman. Insya Allah ayam sembuh. Kita bersihkan lendir yang ada di tenggorokan ayam. Nih. Kita lakukan ulang-ulang, kita lakukan lagi sampai benar-benar bersih. Insya Allah dengan cara ini 2 hari sembuh. Tadi kita bersihkan tenggorokan, yaitu bahan atau obat yang saya gunakan dari bahan dapur cuman bawang putih. Ini sangat berkhasiat, harga murah, tapi berkhasiat. Kita cukup gunakan 1 siung saja. Caranya dengan kita geprek. Setelah kita geprek, kita kasihkan insya Allah dalam 2 hari ayam sembuh dari kelokor. Besok kalau sembuh coba kita review lagi. Sayangkan teman-teman, ayam sakit seperti ini, sakit. Oke, cukup sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.